Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana pagbangon ka talbay sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho ikaw ang pusong pangmasa, bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sabayan ta. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Roswag sa Segundo Distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong Segundo Distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ay, ano oras na mga tugang alas 5:19 na po nin aga 5:19. Ahoy action mga tugang masunod man po tulos. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Kung kamo napupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marahay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo, kasaro sa obhetong pagbabago. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magbubuka sa tamang dalanin kadunungan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Ngunyan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at tuon ang lalaking mapuputol. Lagad sa komentaryo, may tuon! Oh, ano na, oras na alas 5:20 na po matuloy yung pagkaaga. 5:20. Maestro nila doon po. Ang sino nakasabay, didi po sa Bicol Net TV. Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ang bayan, ang tama'y ipaglaban. Sa mga kurang babanat, magbibigay papuri sa mga tapat. Tamang impormasyon sa bawat hakbang, walang paligoy-ligoy, diretsahan. Maestro Mel ang siya'y magtuturo laban sa fake news, tapat ang sagot. Hoy aksyon! Alas 5:21 po mga tugang and welcome po sa programa. Ini po ang programang Hoy Action with Maestro Ladtoon. Yun na ini haso mga nagparahapot kan oras ta. Iyon na siguro yung pinaka-convenienteng oras para sa tutuyong programa. Iyon na siguro yung pinaka-convenienteng oras. Ining alas 5 hanggang alas 6. Sa dati po mga tugang alas 6 hanggang alas 7. Yaon na si Sultan Wali. Kaya
ngunyan siguro, iwan ini ang pinakan conveniente na oras ang alas 5 hanggang alas 6. Kaya lang medyo nalate kita kidikit magpuon kan sa tuyang programa. Pero yun ini po mga tug sa mga nagaparahapot kan sa tuyang pong oras ta nalulula man nga ni ako. Para rehas kita. Nagkakarulula kung anong oras talaga kita maprograma. Ayun na ini, alas 5 hanggang alas 6 po nin pag-aaga para mas safe po na oras. Welcome na po digdi sa programa. Ini po ang Hoy Aksyon. Ang oras ta, alas 5:22 na po mga tungnin pag-aaga. Ang oras ta yan atod sa ido ni Mayor G. Rosal sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaldeta, malalaong man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na, alkaldeng matinabang at maaasahan. Kay Geraldine, padagos ang sa iyang mga napunan sa syudad ng Legazpi. Kumusta po sa mga matitibay dyan na talagang suportadores kan Alkalde Mayor G. Rosal kasubanggi digdi po sinda kadakol nin tawo sa buyuan budak mataanag talagang kadakol po nin tawo ang Team Legazpi sa kapanginot po ni Mayor G. Rosal dyan po mga tugang sa may parte kan mataanag budak buyuan lalo po duman sa may parte kan buyuan paingurag kita mo buot sabihon po mga tugang dahil natitinag ang mga tawo duman sa order kan saropong politiko na daida po mag-atindir. Iga po ki-order ang saropong politiko so sa ibong na kalaban kan mga Rosal daida po mag-atindir ang mga namamanwaan, mga kabarangay kung halimbawa kung sa ino na barangay nakaschedule ang Team Legazpi, ang Team Rosal. Daida po tabi pinagtutugutan so mga kapitan pinagsasabihan kay ni pong politiko nakalaban po kay ni mga tugang kan Team Rosal tasinda bagang ngunyan nakapwesto yaon sa inda ngunyan sa inda po Antukawan kan syudad kan Legazpi may order da po marching order duman sa mga barangay captain na kaputninda na daida po tabi pagparaparuluwason mana nga ni allegedly sarong barangay ang sabi po mga tugang kan sarong barangay na daida po tabi ako nagdadaaman sa nata ini po allegedly na pinagasabi pero based po ini man sa sarong source na mismong tagaduman tagaduman po mismo sa lugar na ito ang pigasabi pag nagluwas da po sinda asin naglangog kan mga caucus meeting kan mga tribuna kan Team Rosal muda kan Rosal Loria team so mga may pagsadiring tindahan sa lugar papadipisilan kan barangay council sana po bako arog ka ini sana po bako totoo itong pinsasabing ito mga tugang kan mga kabarangay dyan sa kun sa idmang po tabing parte kan barangay kan syudad kan Legazpi sana po bago totoo tagaro marauton man mga tugang pag-arog po kayan an sa inda pong gigibuhon isuppress po ninda mga tugang pupuguran ang tao mas maray nga ni ang sabi mga tugang ni Congressman Caloy Loria dangugon an sa ibong nalado dangugon kaya pinag-iidolo ko si Congressman Caloy Loria sabi ni Congressman Caloy Loria sa kada best daw siya magtaram piga sabi niya perme dangugon ngayon ninduan sa kuyang plataforma di gobyerno dangugon man ngayon ninduan plataforma di gobyerno kan sa kuyang kalaban duman kamo makakaukod kung sisay ang gusto nindo talagang iboboto
pag nakuan do ang kada saro na lado. Kaya magayon po ito. Pero ngunyan po ang nangyayari sa syudad kan Legazpi, may marching order allegedly hali po sa kasalukuyang alkalde na si Alkalde Pilo Garbin. Grabe naman. Ano? Garo tabi Mayor Pido, day mo na kung tutubod na arog ka ini ang order mo. Garo day ako makapaniwala na arog na kaya ng ugali mo. Day man kayo siguro arog ka yan. Correct me if I'm wrong kung halimbawa man po tabi Mayor Pido. Mag-amigo man kami ni Mayor Pido. Baka lamang po tabi makorek mo ako kung talagang arog ka ini ang marching order mo sa mga barangay captain mo na day pagpaluwason ang mga residente pag oras na ang Team Legazpi or Team Rosal iyo ang mag-caucus, iyo ang mag house to house dyan sa Indo. Garo po tabi, bako man arog kayan, day ka man siguro mababa sa arog kayan na level, mayor na alkalde pa, Pido Garbi. Day man gayod mababa sa arog ka na level an sa imong pagkatao, pag halimbawa igwa kan napatunayan, igwa kayan, nin marching order talaga nahali dyan sa opisina mo. Ako nagtutubod ba na daiwan po? Bako man araw siguro kayan. Ano? Alas 5:28, oras man na yan, hatod sa Indo ni Konsihal Ron Rosal. Legazpi, ang kaipuhan kan mga tao, marhay na serbisyo, yaon si Ron Rosal, ipapadagos ang matanos na pagsiserbisyo sa mga Legazpeño, sa tong konsihal si Ron Rosal. Kung mapili sin leader na marhayasin matanos, purahaw kan gabos, pangalan mo Ron Rosal. Maski wala pa sa pwesto, malalao man mo, marhay na serbisyo ni konsihal Ron Rosal. Alas 5:29, mga tugang naribok naman sa Banwa digdi sa bareta niya to sa Bicol na TV na bata sa mga amigo ko, suminarabay naman, baynayadan po bagada aser, so nadakop. Grabe man, ano? Grabe man. Mga tugang, kasubanggi po kaya, igwa po nin sarong nakainom na buyong, naku ako na sa istorya, nakaulay ko mismo sa pamilya kan biktima. Duman po sa saro pong sedan type na sasakayan na nakabangga, bako lang palan sala subarita ako duman na 3 beses, kundi 4 na beses mga tugang. 4 na beses po mga tugang binangga or nabangga, dahil taman imamang kayo aso binangga kasi nabangga. Ano? So primero, nabangga. Yeah? So primero, nabangga. Alagad, so pandawa, pantulupan, 4 na beses na po tabi, igaro tinuyo na ito, kaya binangga na ito. Kaya, tama mo palang ginara yung sustaw yung istorya. Binangga, or nabangga, so primerong beses, so tulo, binangga. Tulo na po tabi mga tugang na beses. Tainot, duman palan po tabi sa itaas pataya o mga naman nagkampanya so team sa itaas na parte, kundi ko nasala, anong barangay ba ito? Yaon po sa south na parte, nagkampanya ang team kan APG. Duman po sa sur na parte kan Legazpi. Ngunyan, susaro po tabing supporter, medyo nakainom, allegedly sabi kan mga pulis na mismo nagsabi, and so nakahiling, binangga or nabangga po tabi ang saro na pula, saro pong PWD, Persons with Disability. Duman po sa may istansa pa sa napalan mga tugang, tamagarahi itong saro pong pula, talaga trabaho sa saro pong burubulganaisan, nabangga po tabi itong pula. Alagad, duro diretso, so nakabangga, dahil lamang puminundo, duro diretso.
Di Supula, naghaharap po tatangit na nakabukod man ngayon Supula. Ano nga ang sabihon? Siyempre, Supula, maski po persons with disability, tataw man mo mag-drive. Talaga ito trabaho nga ni po sa Bulganaisan. Maski po pula, tataw man po siya mag-drive. Kung yung nag-drive po sa pula, binukod. Ta, siyempre, ikamambaya, nabangga ka, babukudon mo. So, nakabangga sa imo. Di, binukod po tabi mga tugang, hasta sa may mga nagsabay ng magbukod duman sa nakabangga na kotse, binurukod. Pag-abot sa may parte kan tula-tula, binangga pa po tabi mga tugang, kaya itong kotse, na makontrobersyal, taigwa po nin dakulang tarpulin na nakadakot sa iyang sakyan, itago ta po sa pangaran kan alkaldeng nagdadalagan na si Hisham Ismail. Iyo po ang nakalaagduman na tarpulin. May picture po ako kan nagpost. May screenshot ako, maski po dinilit na. Yaon po naka-screenshot sa post niya. Dahil naman manindigar. So yaon po mga tugang supendok kan politikong pinagsuportahan, ta supporter da po tabi itong nakabangga buyong. Binangga po tabi Supula. Kaya, pag-abot naman duman sa may parte kan Albay District, binangga giraray, tapos sige, pabrukod-bukod, nabangga giraray Supula. Pandua, pantulong beses. Ang pang-apat, digdi na sa may parte kan Unitap, sa may Rizal Street, dumana po na sa kote, dumana po na corner mga tugang, kan mga nagbakay, kan mga nagbukod, ito po na supporter, ito po na driver, na igwa po nin dakulang tarpulin pati, kan sa iya pong pinagsusuportahan na kandidato. Di, pang-apat po tabi na beses na bangga. Apat palan nga ni, apat na beses. Lingon yan po tabi, pinag-amin man kayo, hinapot kan mga polis, sa nagbaradulad ka, tatanay mo na lang inareglo, inayos tulos. Ang sabi po, tabi kan driver, nagdulag sa driver, natakot da po tabi sa driver na baka kunduman, bugbugon siya duman sa lugar, sa inot pa sa nang pagbangga niya duman sa pula. Ngunyan po, may pinagmamati, takaulay ko po sa pamilya, may pinagmamati na maraot po so aki, nagkasurundo naman. An issue duman, mga tugang, tagidipilisin na nagpadakula kan issue, ilangan po nito, basahon nito mga comment dyan sa comment section, kan bareta na yan, an issue po duman, mga tugang, natada po, tigdamay pa da po tabi sa politiko. Tagtag pag-restoryahan tayan. Taan oras baga mga tugang, alas 5:35 na. An oras na yan, hatod sa Karahayang Buot, ni Attorney Ryan Ulfindo, ang masunod na konsihal, pandiurag na abogado, servidor, maaasahan, di kalidad na serbisyo, mga tugang, maski po wara nin kantidad. Para sa tabisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Ulfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa paangat ng bayan. Sana Ulfindo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Ulfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pagangat ng bayan. Sana Ulfindo, ikaw ang aming kailangan. Sana Ulfindo, ikaw ang aming kailangan. Yan po mga tugang, si Attorney Ryan Paul Ulfindo, iboto sa numero 19 mga tugang sa balota. Attorney Ryan Paul Ulfindo kan Team Ligaspi, Team Rosal. Yan po mga tugang, Attorney Ryan Paul Ulfindo, maski po day sapat ang kantidad pero mas serbisyo nin di kalidad. Attorney ang sulamenteng abogado, mga tugang, na matindi, matibay, konsihal sa syudad kan Ligaspi, nagdadalagan pong konsihal. Good morning, tabi, Pading Christian Kalaramo. Matibay ini si Pading.
Pwede good morning, maray na pagkaaga. Yun na ganun na pwede ang oras ko, ano? Garo sa ilig mo, okay na ini, na oras na ini para sa pagprograma. Garo okay na ini, sa oras na ini, alas 5 hanggang alas 6. Pero bago mag alas 6, mapaaram tulos ako ha, masunod na mga programa po, tabi, manuaan kamo ang husgado, si Sultan Wali Magdato, alas 6 hanggang alas 7. Pag alas 7 naman, si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana, alas 7 hanggang alas 8:30, kan serbisyo asen reparo. Kaya, sinda po tabi ang mga masunod na mga programa. Kaya dapat pag alas before 6 p.m., 6 a.m., dapat naka-iskapo na ako digde. Ta alas 5:37, oras sa sa indo mga tugang ni Konsehal Lau Beltran. Konsehal Lau Beltran. Legazpi, siya ang konsehal natin. Lau Beltran, itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaros sa Legazpeño. Lau Beltran, ang kasangga at kakampi mo. Konsehal Lau Beltran. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya mapabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Si Lau Beltran pa rin, subok na sa serbisyo. Si Lau Beltran pa rin, asahan mo'y asenso. Si Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Alas 5:38 mga tugang Lau Beltran, konsehal kan syudad kan Legazpi. Sarap man sa may gusto konsehal ini si konsehal Lau Beltran. Kumusta man daw po tabi sa mga For the Love of Legazpi? Maray na pagkaaga po mga tugang kay Vice Mayor Albarizo. May integridad, matanos, igwang malasakit sa kapwa, subok na sa serbisyo, malalaoman, matanos sa pag-ibunin desisyon, daining pinagkikilingan. For the Love of Legazpi, suportaran, tiwalaan, markahan sa balota, numero 1 para Vice Alcalde kan Syudad ng Legazpi, Albarizo. Mga tugang Vice Mayor Albarizo, talagang pag-abot sa credential man sana. Ilingon po nindo ang credentials, and tinapos ang mga naginibuhan, saro sa pinakan-aktibong konsehal kan sa iya pong time, hanggang siya po tabi makasabay duman sa disqualification case. Saro pong pinakan matibay, matindi po tabi na konsehal. Talagang performer na konsehal mga tugang sa syudad kan Legazpi, si Vice Mayor nakadalagan ko niyan, Albarizo. Diyan po sa First District, kumusta man daw sa mga taga First District, diyan po sa syudad kan Tabaco, asin sa Banwaan kan Malilipot, Balinaw, Tiwi, Santo Domingo, Bakakay, kumusta po tabi kamo diyan, lalo sa mga paryentes diyan sa isla kan San Miguel. Budakan San Antonio kan Tabaco, marhay na pagkaaga sa Indo. Pipa, kumusta ka mo ni Congressman Crisel Lagman? Ang primer distrito kan Albay, kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman botohan, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Ini daw ang nagagayunan ko nagagayunan ko daw ini yung jingle ni Congressman Crisel Lagman na magayon magparadublihon, pagparaulit-uliton ining jingle ni Kong Crisel. Maski si Congressman Crisel Lagman, pag pagkakaulay mo baga siya, dakulon kan mauukuran sa iya pag isa kaulay mo. Kasod makaampang ko si Congressman Crisel,
dakulon ako nao ko dan sa iya, dakulon akong nakukuang mga ideya and mga talagang ikaman daw graduate na magna cum laude. Talagang matindi and charo po sa mga may award ni si Kong Crisela, so famous award na baya. Matibay pong alkalde. Saro pa sa nabanggit mga tugang ni Mayor Magalong. Ini na lang po sa mga alkalde na nakikilaban sa korupsyon. Bibihira na lang po, sabi ni Mayor Magalong. Si Mayor Magalong, si Mayor Vico Soto, buda ini po si Mayor Crisel Lagman. Kaya kung sa performance man sana po mga tugang, Congressman Crisel Lagman ang matibay mga tugang, madara ng tunay na pag-asenso. So mga istorya dyan po tabi sa Primer Distrito, saro-saroon ta po yan sa mga mabot po tabi na panahon, mga mabot po na oras. Lalo po sa mga pinaghali na mga proyekto, priority project, mga tugang, sus kay rakman kang sumangayaw naman sa Malinaw, pigbabaha, lampas tawo, na dapat po kuta na matawanan na po nin tultol na proyekto, programa, linaganan po tabi ni Congressman Ed Silagman, alagad ang ginibo, hinali mga tugang so pondo, ta siyempre ang nakakapot, ang nakatukaw na Committee on Appropriation, although nag-resign or hinali, sinipa, si Congressman Saldico kan ako Bicol, Vice Chairman po tabi ngunyan si Congressman Hill Bungalon. Kaya po tabi, yaon man po giray sinda, yaon man giray sa inda po mga tugang. So pag kan programa, kan pondo para sa mga programa. Kaya so dapat na para duman sa Primer Distrito na mga priority project, dahil po tabi tinarangka, sinarali, linaag po tabi duman sa iba pong programa, pinag-divert. Sa saro-saroon ta po yan. Mahiling po tabi nindigdi sa programa, asin sa mga videos na uploadon tayo mga tugang, mga interviews, yaon po dyan, mahiling po nindo kamuan maghusga. Sa oras na alas 5:44, mga tugang, nin pagkaaga, 5:44, ang oras na yan, hatod man sa Indo, ni Konsehal Jun Nunez, kan Banwang Daraga. Jun Nunez, para sa daraga, pagbabago'y darating na, sa pagtulong siya'y nangunguna, kaya wag nang mag-alala. Ay, Jun Nunez kagawad, o lala pangako niya'y matutupad. Ipasok natin si Juni, ipanalo natin si Juni, sama-sama tayo kay June. Mas maayos na buhay, atin ang matatanaw. Hawakan ang ilaw, sama-sama sa tagumpay. Ay, Nunez kagawad, o lala pangako niya'y matutupad. Ipasok natin si June, ipanalo. Alas 5:45, ipasok natin si June. Ipanalo natin si June. Jun Nunez kagawad mga tugang kan Banwang Daraga. Diyan sa Banwang Daraga, makonsuelo. Makonsuelo ang Banwang Daraga mga tugang and makulog sa payo ang dalagan kan politika sa Banwang Daraga. Berdaw, message daw ako nindo kung natata makulog sa payo asin makonsuelo ang Banwang Daraga ang politiko diyan. Berdaw. Iha po talaw yan kay Mayor Victor Perete ang mahiguson na masunod na alkalde. Mabalik po giraray dyan po sa munisipyo Candaraga. Halina't sumama sa biyaheng progreso, asenso at progreso, maasahan ninyo.
Pirete, kasama nyo. Alas 5:47, nin pagkaaga mga tugang. Uy, mag-comment man daw ka mo. Paki-comment na tabi. Comment, like, and share mga tugang. Taiga po kyung mga nakahiling digday. O, may nahihiling ako nag-watch. Kaya lang, day ko man kamo masaro-saro. Paano ko man kamo mababati? O, kung day ko kamo bata, ano din ito pag clinic mo, iba man ang nagluluwas. O, iba man ang nagluluwas. Paki-comment po tabi. Comment, like, and share. O, mga tugang didi po sa tuya pong programa. Tangani lang nahiling takon si Rizay ining mga nag-CRP sa programa. Paki-comment na tayo. Comment, like, and share po tabi mga tugang. Sige. I-try nito. Si Vice Gov June Alegre, mga tugang, yaon sa Tiwi Kasubanggi. Diyan po sa Barangay Hunop, nakabot man siya sa Malinaw. Sa San Andres, kan Santo Domingo, mahigos man ang paglakaw-lakaw ni Vice Governor June Alegre. Kipitap tabi, BG June Alegre. Fight sana. Fight sana ang paglakaw-lakaw. Diyan mga tugang sa First District, si Vice Gov June Alegre Kasubanggi. Kaya ba natin si Gov Novela, diyan sa First District. Matindi matindi ang rekorida ni Vice Governor June Alegre. Pag irestoryahan ta po yan mga tugang, ini po very crucial. Very crucial mga tugang ang laban kan Vice Governor sa tuya po dito sa Albay. Nata po ta nasabit ang very crucial. Critical. Ini pong laban na ini dyan po mga tugang sa pagka-Vice Governor. Ta ini an matao, ini po an ma-identify kan tunay na matukaw na gobernador. Ini pong Vice Governor mga tugang. Nata. Kung halimbawa mga tugang sisaya sa duwaan gumana, pag halimbawa guminana sa kalaban, si Duday, pag ito ang guminana, sigurado po, ito ang mga gobernador. Pag ito ang guminana, ito ang mga gobernador. Nata, gabos gigibuhon mga tugang na paagi with their own capacity, kaini pong mga gigibuhon po ninda gabos, tangani pong mahali sa gobernador. Ginibo na nga ni po tabi kay Gob Noel, di ba? Nata sa hiling po nindo, genuine po tabian alyansa kan duwa na si Kuko tapos si Joey. Sa hiling po nindo, genuine yan. Kung kamo nagtutubod na yan po, nasa inda pong alyansa, genuine yan. Nasa indo po tabi yan. Kasi igwa po nin mga backup man po ang mga kuko para po kasuhan kung halimbawa man ang gumana si Joey Salceda. Kung makatukaw po tabi an si Duday. Kaya very crucial mga tugang inipon laban kan vice gobernador. Dapat po pasigurduhon ini mga tugang kan mga albayano. Pag ang tuminukaw si Duday, siyempre, alam na. Pero pag tuminukaw ang June Alegre, ano pa man ang gipuan ng kasukasuhan dyan? Dahil naman sila mapapakinabangan. Bako? Now, natapo na nangyayari yan. Masara mo yun ang pag-irastoryahan. Pag nakabuelo kita mag-istorya, alagad may mga oras kita na dapat na pagbuko doon. Ayaw. Alas 6, si Sultan Wali po, mga tugang mga programa. Okay. Tatapo tabi, iyan ang nagluluwas na istorya. Sabi nga ni Dapo Tabi, igaman po ni istorya na makalas, matalikod, mga tugang, ang mga Salceda sa laban na ini, na sa indang kaibahan ang mga ko. Iga po nin mga allegedly, nagluluwas na mga istorya, pag-abot kaya kan oras, matalikod na ngayon dyan, sisikada na ngayon kayan, tuwadan na sa ngayon kayan ang mga kaalyansa na. Kasi po mga tugang bako po tabi genuine ang mga ansa inda po mga alyansa.
Bako po wara po nin tunay na wara po nin tunay na unity. Garuman po yan so BBM Sara. Bako tunay so alyansa, bako talagang genuine. Kaya ngunyan so unity natibag mga tugang nawara so unity. Ngunyan nag-iiriwal na po mga tugang. Si Kasara, pinagkakasupay na pa-impeach. So ama ng dating presidente, oto na duman mga tugang sa ICC. Oh. Kaya po mga tugang, pagbako talaga totoo ang iribahan, pagbako tultol ang ibahan, sigurado po tabi, ang masunod kayan karasuhan, ang masunod po kayan tiripwasan. Maestro Nel Agtuon at ang lalaking mabuuton. Alagad si komentaryo, may doon. Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ang bayan! Masiramon ining tsaa na dahon gi guyabano. Sa mga kurang Ini po ang pinag-inom ko oral daw pagkaaga bago mamahaw. Pagmata, matsa mo nakita nin dahon kan guyabano. Taining dahon kan guyabano mga tugang kadakol in health benefits. Masira, perte. Pagkatapos kayo ni, taon-taon naman mga makalipas ki mga pirang minuto, mamamahaw na kita. Makape na kita. Kape. Ang oras ta mga tugang alas 5:54 na po nin pagkaaga. Ako po luhay-luhay ta dapat pag alas 5 alas 6, saktong alas 6. Nakalayas na ako digdi. Tayawan na po tabi si Sultan Wali Magtato sa programa niya pong Banwaan Kamuan Husgado. Sige, ako po luhay-luhay na mapaalam sa programa ha. Iyon na po ini, an sa tuya pong programa, alas 5 hanggang alas 6, tangani ng Arab na nindo. Hindi na ako nindo abangan. 5 to 6 na po rin pagkaaga. Nalulula ka mo kung hain ako, kung anong oras talaga ako. Iyon na po ini, 5 to 6 na po rin pagkaaga. Hindi na po kita magsarabay-sabay. Hindi po sa programang Hoy Action with Maestro Nel Agtuon, hindi po sa Bicol Net TV. Ako po tabi, iluhay-luhay na mapaaram. Salamat tunon. God bless Albay. God bless Bicolandia, Pilipinas. Itama ang boto. Iboto ang tama. Tangani pong pag-abot kan oras. Day po kita masala. Day po kita magbasol, makatugang sa bandang huli. Kaya, iyon na po yung pagkakataon ta 2025, ang eleksyon, iyo po iyan ang pagkakataon na pinagbabalusan ta, asin pinagpipili ta ang tultul na leader. Kaya po mga tugang pasiguruhon ang boto. Itama ang boto, iboto ang tama. Salamat po. God bless Albay, God bless Bicolandia. Pilipinas, umasenso ka. Tagahinghing asin tagapagpasunod kan tamang gibo, alagad tagapagtuyaw kan dispalingadong trabaho. Yan ang programang Aksyon! Sagudas na sa momentong ini ang tabayanan ang masunod na presentasyon. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV.
Sabay silang nakikiagapay, laging nandyan hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.